Siema sydd âch chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi. Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i parhau oddi wrth yr fideo olaf yn y datblygiad o'r app wefan sydd yn galw GemStoriAp. Yn yr fideo olaf, rydyn ni'n dechrau i greu y botwm yma sydd yn diflannu pan mae'r defnyddiwr yn clicio arnyn nhw fel hyn. Neu hyn. A thrwy'r chwyddogwaith hon, mae'r app yn gallu dod o hyd o'r rhestr o'r eriau sydd yn adnabyddus i'r defnyddiwr. A wedyn trwy'r hynny, mae'r defnyddiwr yn gallu creu y brawddegau gyda'r rhestr o eriau hynny. Ond, cyn cyrraedd at y cyfnod hwn, mae'n angen i'r defnyddiwr i arwyddocael i'r app. Maen nhw'n wedi clicio ar pob gair sydd yn adnabyddus iddyn nhw, a dyma peth sydd rydyn ni nawr yn mynd i adeiladu yn yr app yma. Felly, ar gyfer y botwm newydd, dwi'n mynd i gosod fe ar y prig ar y dudalen uwchben y rhestr o botwnau, fel hyn. Yn hytrach na defnyddio y gair neu y tag ar gyfer botwm, sef button, dwi'n yn canfod mae'r tag span mor hyblygadwy ac hefyd trwy'r diwylliadau ac hefyd y osodiadau yn yr dull. Mae'n enfron yn gystal a defnyddio y tag arbennig ar gyfer y botwm, sef y button tag, ac hefyd dwi'n yn defnyddio yr single dyfynod i cynnwys yr llinyn, achos dwi'n yn canfod pan dwi'n yn angen i dyfynnu y geiriau, mae'n fwy gyffredinol ar gyfer yr llinyn yn y gair i gynnwys yr single dyfynod neu corchloch neu sylfnod yn hytrach na'r dwbl dyfynod. Felly, os dwi'n yn eisiau i gynnwys y gwerth o'r llinyn gyda'r single dyfynod yna fe i adeiladu rhyw fath o llinyn yn y cod, os dwi'n yn defnyddio y single dyfnod i cynnwys yr holl llinyn allanol ac wedyn yn fewnol yn y llinyn hyn i defnyddio yr dwbl dyfnod i cynnwys y dyfyniadau lythrennol ar gyfer y llinellau union yn yr llinyn sydd yn gallu cynnwys y single dyfnod. Fydda hyn yn haws os mae'r holl llinyn allanol yn ei cynnwys gyda'r single dyfnod. A dyma'r llinell ar gyfer yr botwm i arwain i'r dudalen nesaf. Mae gyda fe yr hunaniaeth SP dudalen nesaf, ac wedyn mae'r gyda fe hefyd y digwyddiad pan yn clicio sydd yn galw ar y ffwythiant JavaScript dudalen nesaf, ac wedyn mae gyda fe hefyd y dull gyda'r ffin o 1 pixel sydd yn dardwys gyda'r lliw llwyd ac hefyd gyda'r lliw gefndir glas ac hefyd gyda'r lliw blaendir gwyn ac wedyn gyda'r testyn ar y botwm nesaf. Ac wedyn os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r poriwr ac yn ei datdebru. A dyma fe. Nawr, dwi'n mynd i tacluso o gwmpas y botwm yma. Dwi'n mynd i wneud yr ymylon yn grymaidd. Ac dwi'n mynd i odynnu yr testunau sydd ddim yn bwysig na mwy, enghraifft fel yr testunau ar gyfer yr prawfholiadau ac ati. Fel hyn. Ac wedyn, os rydyn ni'n adnewyddu y tudalen, wedyn i wneud yr botwm i beidio a gorychwantu, dwi'n mynd i cynyddu yr uchder o llinell ar gyfer yr botwm nesaf oddi oedd 20 pixel i 30 pixel fel hyn, ac hefyd dwi'n wedi leihau yr bwmpas oddi oedd 10 pixel i 5 pixel. A dyma'r cylyniad. Nawr, pan dwi'n yn clicio ar y botwm fel yma,
does dim byd yn digwydd oherwydd does dim ffysiant gyda'r enw tudalen nesaf eto wedi ei ysgrifennu, ond ar y ochr y dde yn yr ymgylchiad datblygwr sydd yn mynedadwy ar yr porio'r Chrome trwy bwyso ar y botwm F12, mae'r X coch yn arddangos fan yma sydd yn arwyddocau mae rhyw fath o gwall sydd wedi ei digwydd. Mae'r ymgylchiad datblygwr yn eithriadol o ddefnyddiol ar gyfer y datblygwr, ac dwi'n argymell i bob datblygwr yn yr iaith HTML neu JavaScript neu CSS, ac hefyd PHP neu beth bynnag sydd yn berthnasol i datblygiad ar y wefan i defnyddio fe. Mae'r ymgylchiad debygol hefyd ar yr poriwyr eraill, fel Firefox ac ati. I adael yr ymgylchiad hwn, mae'n mater syml yn unig o bwyso ar y botwm F12 fel hyn. Ac wedyn i dachwelyd, mae'n mater syml o bwysig ar un botwm F12 hefyd fel hyn. Felly i canfod y manylion o'r gwall, mae'n mater syml yn unig o cliciw ar yr tab ar gyfer yr rheoli bwrdd fan yma. A dyma'r manylion, sef fel feddylwyd o'r flaen, mae'r ffysiant tudalen nesaf ddim yn ei diffynwyd ar y llinell 27, ac mae'r hyn yn dweud 27 oherwydd mae'r adran o'r cod PHP yn dechrau ar y llinell 27, ond os ydyn mynd yn ôl i'r tab ar gyfer yr elfennau ac yn agor yr adran ar gyfer y corff, mae'r cod HTML ar gyfer yr botwm nesaf yn dilyn syth ar ôl y dyddiad. Felly mae'r cod PHP yn anweledwy i'r ymgylchiad ar gyfer y datblygwr oherwydd mae'r porio yn unig yn darllen y cod sydd yn ysgrifenwyd yn y HTML gyda'r ystyniadau perthnasol i'r HTML fel yr CSS a'r JavaScript. Felly yn ôl yn y tab ar gyfer yr rheoli fwrdd, i datrys yr cyfferth hon, mae angen i greu yr ffysiant ar gyfer y tudalen nesaf. Ar gyfer hyn, mae'r eisoes gyda ni yr adran yn y cod PHP yn yr ymrhythmig ar gyfer yr tudalen amwach sydd yn cynnwys yr ffysiant achub i restr, ond oherwydd mae'n debyg i mi fe bydd yr ffysiant i lliwio i'r tudalen nesaf rhywbeth sydd yn mynd i cael ei defnyddio ar yr tudalenau eraill hefyd. Mae'r swyddogaeth o'r ffysiant hyn yn ychydig yn fwy gyffredinol. Felly yn edrych na'r caliad codio yr ffysiant tudalen nesaf i mewn i'r adran yn y cod PHP, dwi'n mynd i osod fe yn yr ffeil JavaScript allanol. Ar gyfer hyn, dwi'n angen i mynd i'r peniad o'r tudalen HTML yn y tag pen, ac wedyn i osod yr tag i cyfeirio at yr ffeil JavaScript allanol hyn. Fel hyn, dwi'n defnyddio y tag script yn y tag head, ac mae'n angen i gynnwys y tag ar gyfer yr dechreuad o'r cysylltiad i'r ffeil JavaScript allanol, ac wedyn mae'n angen y cae tag arall ar gyfer yr cysylltiad, ac wedyn mae'n angen yr penodiad hyn, tarddiad neu source, i lliwio yr tudalen HTML i'r llwybr o'r lleoliad o'r ffeil JavaScript allanol. Wedyn dwi'n gallu achub yr ffeil hyn, ac wedyn dwi'n gallu creu yr ffeil JavaScript allanol fel hyn trwy defnyddio yr gorchymyn VI, ac wedyn gwaglau, ac wedyn yr enw o'r ffeil, ac wedyn dodiad. Ac wedyn sydd ymlaen, dwi'n gallu dechrau mewn nosod
neu mewnbynnu yr cod tarddiad ar gyfer yr ffwythiannau fel hyn. Fel da chi'n gweld, dwi'n yn hoffi i derfynu yr ffwythiant gyda'r sylweb enffanc, achos pan ydyn yn yr ffel gyda llwythau o'r ffwythiannau, mae'n eithriadol o defnyddiol i gallu llywio drwy'r ffwythiannau drwy'r archwilio ar gyfer yr testyn enffanc. Hefyd, dyn wedi defnyddio yr llinell o dim byd, ond yr cysylltnodiau yno fe gyda'r dwbl blaen slais i weinio fel yr nodau sylwebau, achos mae'r hyn yn wneud yr cod yn fwy eglur i darllen, ac mae'r hyn yn eithriadol o defnyddiol unwaith eto pan mae'r ffel yn cynnwys llwythoedd o'r ffwythiannau. I wahanredu rhwng y ffwythiannau. Nawr, i cymwyso yr newidiau i mewn i'r dudalen wefan yn enwedig gyda'r newidiau yn y JavaScript, mae'n bwysig i pwyso ar y botwm rheoli neu control, ac yn y cyfamser i pwyso ar y botwm F5 fel hyn. Ac mae'r hyn yn datblygu y cod nid yn unig ar gyfer yr HTML, ond hefyd ar gyfer yr JavaScript. Os ydyn ni'n yn unig yn pwyso ar yr botwm F5 heb y botwm rheoli, mae'r hyn weithiau yn datblygu yn unig yr cod HTML. Nawr, pan ydyn ni'n yn clicio ar y botwm nesaf, fel hyn, mae'r ffwythiant dudalen nesaf yn gweithio. Ynglŷn at y neges yma sydd yn dweud mae'r ffaf icon.ico ddim canfydwyd, mae'n digon hawdd i adsynnu a godynnu ef trwy dim ond yn creu yr ffail icon yma. I wneud hyn, ydyn ni'n gallu defnyddio MS Paint fel hyn, ac wedyn dwi'n yn gallu alfantioli y maentiolaethau o'r llun i fod yn bedrog trwy'r pwyso ar y botwm rheol neu control, ac wedyn yn y cyfamser y botwm E i godi y blwch sgrosio fel hyn, ac wedyn i fewnbynnu yr maentiolaethau yno fe fel hyn. Ac yn yr ardal pedrog yma, dwi'n yn gallu arllunio unrhyw llun fel hyn, ac wedyn dwi'n yn gallu achub yr ffail yn y fformat PNG fel hyn. A dyma'r ffail, ac wedyn dwi'n yn gallu ei alenwi gyda'r enw ffef-icon.ico fel hyn. Ac wedyn, yn ôl yn y porwr, os ydyn nhw'n yn edrych yn fanwl ar neges, mae'n dweud mae'r ffef-icon.ico ddim yn ei canfyddwyd yn y plegell gwreddyn o'r ceragaeth neu cyfoedd dev.gerfa.com. Felly, y cam nesaf yw, mae'n angen i olysgrifio neu symud yr ffaf-icon.ico i'r plegell gwreddyn fel hyn. Dwi'n mynd i torri fe gyda'r botwmau rheol gyda'r X fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i symud i'r plegell rhiant fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i pastio y ffail fan yma fel hyn trwy pwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm V fel hyn. Ac os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r porwr ac yn datblygu y dudalen fel hyn, nawr, pan dwi'n pwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm F5 i adnewyddu yn gyflawn y dudalen, mae'r neges gwall wedi diflannu, ac hefyd mae'r
faf icon nawr yn arddangos ar y tab ar gyfer yr tudalen wefan hon. Nawr, I parhau gyda'r ffwythiant tudalen nesaf, os rydyn ni'n eisiau yn syml I liwio i'r tudalen nesaf, y gallwn ni'n defnyddio yr gwrthrych ffenestr gyda'r aelod leoliad ac i'r aelod hwn yn rhoddi yr llwybr i'r unwedd fel PHP, ond gyda'r parametr math yn gyfartalu i'r cam 2, ac wedyn pan rydyn ni'n yn debru y tudalen gyda'r botwm rheoli hefyd, ynglyn at yr F5, fel yr al darlleno y tudalen oddi wrth yr fel JavaScript, fel hyn, ac wedyn os rydyn nawr yn pwyso ar y botwm nesaf fel hyn, nawr rydyn yn cyrraedd at y tudalen nesaf, sef y cam 2, ond ynglyn at y ffwythiant tudalen nesaf, I wneud hyn yn gyfrifiadoledig, rydyn gallu ychwanegu parametr ar y datganiad o'r ffwythiant I derbyn y llwybr ar gyfer y tudalen nesaf fel hyn, ac wedyn rydyn gallu rhoddi yr amrywiolyn hyn i'r aelod lleoliad o'r gwrthrych ffenestr fel hyn, ac wedyn os rydyn mynd yn ôl i'r index.php, fan yma, pan rydyn yn galw ar y ffwythiant tudalen nesaf, rydyn gallu penodi y llwybr i'r tudalen nesaf fel hyn. Nawr, pan rydyn yn llawn debru y tudalen gyda'r botwm rheol ac hefyd yr botwm F5 fel hyn, ac wedyn mynd yn ôl i'r tudalen amwell fel hyn, ac wedyn yn clicio ar y botwm nesaf. Nawr, pan rydyn yn edrych ar yr dengys gwach, rydyn gallu clicio ar y gysylltiad fan yma, ac mae'r amgylchiad datblygwr yn ein arwain ni I mewn i'r cod HTML fan yma ar y llinell 18, ac os rydyn yn cynyddu y ffenestr trwy clicio ar yr arwyddnod 7 tuag at y lar yma, ac wedyn edrych yn manwl at y cod HTML ac hefyd y JavaScript. Fyddech chi'n gweld oddi wrth yr cynllun lliw, mae'r poriwr yn ymdrin ac yr dwbl dyfnod fan yma, fel y cae dwbl dyfnod. Felly yn ôl yn y cod, rydyn gallu diwyllu neu diwygio, neu trwsio y trafferth yma trwy'r alysod yr dwbl dyfnod gyda'r single dyfnod, fel hyn. Nawr, os rydyn yn llawn debru y tudalen, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, nawr mae'r ffwythiant tudalen nesaf yn gweithio, ond os rydyn mynd yn ôl i'r tudalen amwell, yr amcan o'r tudalen yma yw I alluogi y defnyddiwr I ddewis y geiriau sydd yn adnabyddus iddynt nhw trwy'r clicio arnynt fel hyn, fel yma, a phan mae'r pwb gar sydd yn adnabyddus wedi diflannu, wedyn I alluogi yr defnyddiwr I rhwybreddio i'r cyfnod nesaf. Felly, yn gyntaf mae angen I arddangos y neges hyfforddiant hyn ar gyfer yr defnyddiwr I hyfforddi nhw yn yr amcan o'r tudalen yma, ac hefyd sut I defnyddio yr app hwn. Felly, rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r atodi y neges hyfforddiant ar ôl yr tag ar gyfer yr toriad yn y llinell yma, fel hyn. Felly mae'r neges hwn yn dweud, cliciwch ar y botymau sydd yn adnabyddus, a phan mae'r geiriau yn
adnabyddus I gyd, I clicio ar y botwm nesaf uchod, a phan rydyn ni'n dadebru y dudalen, oherwydd mae'r geriau Cymraeg yn cynnwys yr cochnod neu syfnod yn yr ymydrodd a phan mae'r geriau, felly mae angen I dianc oddi wrth yr syfnod hwn trwy defnyddio yr arwythnod o slais fel hyn. Nawr, yn ôl ar y dudalen, mae'r neges hyfforddiant yn arddangos ddim trafferth o gwbl. Felly, os rydyn ni'n dychmygu y defnyddiwr yn dilyn yr neges hyfforddiant ac wedyn yn clicio ar y botymau ar gyfer y geriau sydd yn adnabyddus iddyn nhw, ac wedyn, pan mae'r defnyddio yn cyrraedd at y cyfnod lle mae'r geriau I gyd ar yr dudalen yn adnabyddus iddynt, felly mae'n amser iddynt I clicio ar y botwm nesaf. Felly, pan mae'r hyn yn digwydd, mae'r angen ar gyfer yr app I casglu y geriau sydd ar ôl ar y dudalen ac I gyflwyno nhw ar y dudalen nesaf, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn yr ffwythiant JavaScript dudalen nesaf. Ond cyn hynny, yn y swyddogaeth hynny, mae angen I ni I casglu yr gorchrichau o'r un fath, sef y tag rhychwantu sydd yn gweinio yr un swyddogaeth. Mae'n eithriadol o ddefnyddiol I chrodi rhyw fath o enw'r dosbarth i'r bob un o'r gorchrichau hyn, fel hyn. Fan yma, dwi'n wedi creu yr gosodiad dosbarth, ac hefyd dwi'n wedi chrodi yr un enw dosbarth I bob un o'r gorchrich rhychwantu sydd yn cael ei greu yn y swp o eriau ar gyfer yr defnyddiwr I dywys oddi arnynt. Felly, os rydyn ni'n yn ychyb y ffeil yma, ac wedyn mynd yn ôl i'r ffeil JavaScript ambl rhyw offer.js fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu creu rhyw fath o dillad I derbyn yr dillad o gorchrichau sydd gyda'r nhw yr un enw dosbarth fel hyn. Fan yma dwi'n datganu yr gorchrich ar gyfer y dillad, ac wedyn dwi'n rhoddi yr allbyniad oddi wrth yr gyfrifiolaeth edoliedig o'r gorchrich dogfennaeth, sef I gerchu yr elfennau trwy'r enw y dosbarth, ac mae'r enw y dosbarth GLSPBOTUM, ac wedyn yn y doleniad for yma mae'r amrywolyn I yn doleni trwy'r rhesau yn yr dillad, ac wedyn yn ei allbynnu trwy defnyddio y ffwythiant, ac mae'r ffwythiant effro yn allbynnu yr hunaniaeth o'r bob un rhes yn yr dillad. Felly, yn ôl ar y dudalen, os rydyn ni'n yn llawn dadebru, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, a dyna ni, mae'r effroadau yn allbynnu yr hunaniaethau o bob un tag rychwant yn y dillad o'r 50, fel hyn. Ac wedyn, mae'r ffwythiant yn lliwio y defnyddiwr i'r dudalen nesaf. Ond nawr, rydyn ni'n eisiau yn unig ar yr ail dudalen I arddangos y geriau sydd yn adnabyddus i'r defnyddiwr. Ar gyfer hyn, oddi wrth yr doleniad, mae angen I alldynnu yn unig y rhai sydd yn dal yn arddangos yn ytrach na'r rhai sydd wedi ei ddiflannu oddi wrth y dudalen trwy'r y defnyddiwr yn clicio arno fe. Ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu defnyddio y penodiad o dill yn y gorchrich yn pob rhes yn y dillad,
ac wedyn y penodiad o'r arddangos union yn yr penodiad o ddull fel hyn. Yn gyntaf, rydyn yn creu neu datganu yr anifolyn L3 rhif i gynnal y rhestr o rhifau oddi wrth yr hunaniaeth o'r pob un gair sydd ar ôl ar y dudalen, ac wedyn pan mae'r anifolyn I yn dolenni trwy'r pob rhes yn y dillad o gyrchu, wedyn i prafholi ai ydy yr arddangos o'r dull yn pob un rhes ddim yn diddym, wedyn os ydy i alosod pob un arwydnod yn yr hunaniaeth sydd ddim yn rhif ac i cyd-atodi hyn I mewn i'r anifolyn L3 rhif, ond cyn hynny I blaendodi y rhif yma gyda'r arwydnod tanillellu, ond yn unig os nid yw yr anifolyn L3 rhif yn gwag, sef nid ar y dechreuad o'r dolyniad, ac wedyn ar ôl y diwedd o'r dolyniad 4 I allbynnu y cymwysiad o'r anifolyn L3 rhif trwy'r effrywad, fel hyn. Felly, os rydyn yn llawn dadebru y dudalen, fel hyn, ac wedyn yn mynd yn ôl i'r dudalen amwell, fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, does dim byd yn dangos trwy'r effrywad, ac y rheswm yw, cyn mae'r ffwythiant yn gallu cael yr cyfle I effrywadu yr anifolyn L3 rhif ar y tudalen 12, ar y tudalen 2, neu 3, mae'n eisoes wedi galw ar yr gwrthrych ffenestr I newid yr lleoliad o'r tudalen rhededig i'r llwybr newydd. Felly, I dywygio neu diwallu gwall hwn, mae angen I symud yr llinell 3 i'r diwedd yr ffwythiant, fel hyn, ac wedyn, does dim angen ar gyfer yr effrywad ar y llinell 2 I hysbysu rydyn ni'n wedi cyrraedd I mewn i'r ffwythiant. Felly, yn ôl ar y porwr, os rydyn mynd yn ôl i'r tudalen amwell, fel hyn, dadderbu yn llawn, fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, mae'r neges gwach yn arddangos sydd yn dweud ddim yn gallu dachlein y priodoleddau o'r arddangos sydd wedi ei undeffined ar y llinell 5 yn yr ffail amlrhyw offer. Felly, os rydyn yn edrych ar y llinell 5, dyma'r priodoledd sydd yn undeffined. Felly, fan yma, dwi'n mynd I mewnosod prawfholiadau I prawfholi ai ydy y priodoledd wedi ei diffinwyd. Os nag yw, wedyn, I lamu ar draws yr dolyniad hyd at y dechreuad o'r dolyniad nesaf, fel hyn. Mae'r llinell hon yn dweud os ydy'r y fath o'r gwrthrych ar y rhes I yn y dillad a object gyda'r priodoledd dull a'r priodoledd arddangos yn cyfartalu I undeffined, wedyn I barhau, sef I lamu neu neidio ar draws yr gweddill o'r dolyniad I cyrraedd hyd at yr dolyniad nesaf, sef y rhes nesaf yn y dillad. Ac hefyd, dwi'n mynd I wneud yr un peth gyda'r priodoledd rhiant, sef y priodoledd dull, fel hyn. Ond mae'n angen I osod y rhain cyn y prawfholiad ar y llinell 5 sydd yn prawfholiad ar gyfer yr gwerth yn yr priodoledd arddangos, fel hyn. Wedyn, yn ôl ar y tudalen, os rydyn yn llawn dadlerru unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, mae'r neges effrywad yn arddangos, ond yn ytrach na'r arddangos yn unig y rhifau o'r rhesau, mae'n arddangos bob un
hunaniaeth yn dechrau oddi wrth yr al arwyddnod, ac y rheswm ar gyfer hyn yw yn y ffwthiant al osod yma, lle dwi'n yn defnyddio y mynegiad rheolaidd i alosod unrhyw beth sydd ddim yn nifer rhwng ddim a 9 gyda'r ddim. Methais i atodi ar ôl yr flaenslais ar y diwedd o'r mynegiad rheolaidd y bach lythren egg ar gyfer byd-ol neu global i cymwysio yr mynegiad rheolaidd hyn nid yn unig ar y gyntaf achos, ond yn bob un achos yn byd-ol. Felly dwi'n mynd i diwallu y gwachyn fel hyn. Nawr, os ydych chi'n mynd yn ôl i dudalen, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, a dyna ni. Mae'r rhifau o'r chrysau perthnasol yn arddangos, ac fe allwn ni'n rhoddi yr gwerth yma imiwn yn y cyfeiriad o'r dudalen nesaf, fel y gallw y dudalen nesaf yn tynnu yr rhes perthnasol oddi wrth yr adnodd data, egg a data, ac yn arddangos y rhes perthnasol ar y dudalen. Ar gyfer hyn mae'n angen i ychwanegu parametr newydd i'r llwybr o'r dudalen nesaf fel hyn, ac rydyn ni'n gallu godynnu yr effrawad ar gyfer yr rhestr rhif fan yma, fel hyn, ac wedyn yn ôl ar y dudalen am wall. Os ydyn yn llawn datblygu ac wedyn clicio ar y botwm unwaith eto. Nawr, mae'r chrysau yn arddangos yn y parametr yn yr cyfeiriad o'r dudalen nesaf fel hyn. Felly, os ydyn mynd yn ôl i'r dudalen am wall, ac wedyn clicio am amryw o'r geiriau i ddaddiwedd nhw fel hyn. Ac wedyn, os ydyn ni nawr yn clicio ar y botwm nesaf, felly, os ydyn yn edrych ar yr parametr rhesau, mae'n unig nawr yn cynnwys yr rhifau ar gyfer y rhesau sydd yn weddill neu oedd yn weddill ar y dudalen. Ac gyda'r data hyn, ydyn ni'n gallu tynnu yr geiriau perthnasol oddi wrth yr egg a data ac yn ei arddangos yn y dudalen 2. Felly ar gyfer hyn, yn y rhanbarth yn yr ffail index.php ar gyfer yr ymrhesymeg o'r cam 2 fan yma, rydyn gallu gyrchu yr rhestr o'r rhifau yn y parametr rhesau fel hyn. Fan yma, rydyn yn creu yr amrywolyn dillad a rhifau sydd yn derbyn y canlyniad o'r ffwthiant ffrydriad sydd yn gwahanu yr mewnbyniad oddi wrth yr parametr rhesau oddi wrth yr cyfeiriad ar gyfer y dudalen. Ac wedyn, rydyn yn dolenni trwy'r rhesau yn y dillad a rhifau, ac wedyn yn y doleniad ar gyfer pob rhes yn yr dillad a rhifau, rydyn yn cyfnewid bob un rhif i'r fath cyfan rhif, ac wedyn yn gyrchu y rhes oddi wrth yr adnodd data, sef y dillad egg a data, ac wedyn yn ei mewnosod yn y tag HTML rhestr, ac wedyn rhoddi y llinyn yma i'r amrywolyn LHTML-str sydd yn cynnwys yr cod HTML ar gyfer yr dudalen. Wedyn, yn ôl ar y dudalen os ydyn yn llawn datblygu fel hyn, a dyna ni, mae'r geiriau sydd ddim wedi ei diwyswyd oddi wrth yr dudalen olaf yn awr yn arddangos ar y dudalen gyda ei rhan lefariadau ac hefyd y Saesneg.
Ac hefyd, fel o'r blaen, rydyn ni'n gallu arddangos y rhifediad o bob un rhes trwy defnyddio yr tag HTML OL ar gyfer y rhestr. Niferwyd, fel hyn, cyn y dechreuad o'r dyluniad ar gyfer y a rhifau rydyn ni'n rhoddi y gor tag ar gyfer yr rhestr didolwyd, ac wedyn ar ôl yr dyluniad rydyn ni'n rhoddi yr cae tag ar gyfer yr rhestr didolwyd hefyd i mewn i'r ymwelyn ar gyfer y cod HTML, ac wedyn yn ôl ar y dudalen, llawn debri y dudalen, a dyna fe. Mae'r 33 geriau yn gweddillo oddi wrth y dudalen olaf. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, ond cyn mynd, mae'n angen fel arferol i gefnu i fyny yr codiau. Felly ar gyfer hyn, yn y plegell ar gyfer yr cod, mae angen i mi i pwyso ar y botwm rheol gyda'r A i ddewis ddim yn y plegell fel hyn, ac wedyn rheol gyda'r ec i ysgrifio, ac wedyn yr amgen gyda D i ddewis y llwybr ar yr ffôn cof allanol fel hyn, ac wedyn yr rheol gyda'r fi i pastio mewn fel hyn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darllen yn ddefnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.